J'ai dit à l'esprit vain, à l'ostentation. J'ai dit à l'esprit vain, à l'ostentation. Les lions de l'orgueil futile, le sillon de la frivolité sans cœur et sans entrailles. La citadelle enfin du feu, croulée muraille, ridicule épi, rempart bête épi, contre escarpe sautée comme autant de tapis, qu'un valet matinal aux fenêtres secoue, fossé que l'eau remplit, concrétez-vous en bout, qu'il ne reste plus rien qu'un souvenir banal de tout votre appareil, et que cet arsenal, chic, fougueux et froid, mots secs, phrases redondantes, etc., se rende à l'émeute grondante des sentiments enfin naturels et réels. Moi, j'en suis revenu des dandysmes cruels, vrais ou faux, dans la vie, accident ou coutume, ou dans l'art ou tout bêtement dans le costume. Le vêtement de son état avec le moins de taches et de trous possibles, apte aux besoins, au lit, au chic qu'il faut, le linge mal terrible d'empois et d'amidon, le plus fréquent possible, et souple et frais autour du corps dispo aussi. Voilà pour le costume. Et quant à l'art, voici. L'art, tout d'abord, doit être et paraître sincère, et clair, absolument, c'est la loi nécessaire, et dur, n'est-ce pas, les jeunes, mais la loi. Car le public, non le premier venu, mais moi, mais mes pères et moi, par exemple, le vieux complice, nous, promoteurs de nos pauvres malices. Nous autres, qu'au besoin vous sauriez bien chercher, le vrai, le seul public qu'il faille raccrocher. Le public, pour user de ce mot ridicule, dorénavant, il bat en retraite et recule devant vos trucs un peu trop niais d'aujourd'hui. Tordu par le fou rire ou navré par l'ennui, l'art, mes enfants, c'est d'être absolument soi-même. Et qui m'aime me suive, et qui me suit, qui l'aime. Et si personne m'aime ou me suit, allons seuls. Mais traditionnel et soyons notre aïeul, obéissons au sang qui coule dans nos veines et qui ne peut broncher en conjecture vaine. Flux de verve gauloise et flots d'aplomb romain, avec, puisqu'un peu franc, de bons limages germains. Moyennant cette allure et par cette assurance, il pourra bien germer des artistes en France. Mais plus de fioriture, bon petit, ni de ce pessimisme, et ni du cliquetis, de ce ricanement comme d'armée fausse, et ni de ce scepticisme en sotte fusée. Autrement, c'est la mort, et je vous le prédis de ma voix de bonhomme encore un peu. Jadis, foin d'un art qui blasphémifie, d'un art qui pose, y vive un vers bien simple, autrement c'est la prose. La simplicité, c'est d'ailleurs la vie rara. Oh, la simplicité, tout puissant qu'il aura, véritable au service, en outre, de la vie. Elle vous rend bon, franc, vous demi-déifie. Que dis-je? Elle vous déifie en Jésus-Christ, par l'opération du même Saint-Esprit. Et l'un blesse son nom et son Eucharistie, que les siècles épandent l'ordre et la sympathie, règne avec la candeur et lutte par la foi, mais la foi tout de go, sans peur et sans émoi, ni de ces grands raffinements des exégètes, elle trempe les cœurs, rassérène les têtes, enfante la vertu, mais enfuite le mal, et fixerait le monde en son état normal. Était la liberté que Dieu dispense aux âmes, et dont le premier homme et nous abusâmes, jusqu'au triste excès où nous nous épuisons, dans des complexités comme autant de prisons. Et puis, c'est l'unité désirable et suprême. On vit simple, comme on est simple, comme on aime, quand on aime vraiment et fort, et comme on est, et comme l'on pardonne au bout lorsqu'on l'est, purement, honnêtement simple, et l'on meurt de même, comme on est, comme on vit, comme on est, comme on aime. Car aimer, c'est l'alpha, fils, et c'est l'oméga, des simples que le Dieu simple et bon déléga, pour témoigner de lui sur cette sombre terre, en attendant le vol calme dans sa lumière. Ouais, d'être absolument soi-même, absolument, d'être un brave homme épris de vivre, et réclamant sa place à toi, juste le soleil de tout le monde. Sans plus se soucier, naïveté profonde, de ce tiers, la part, que du fracas, ce quart,
pour le costume dans la vie. Et quant à l'art, dédaigneux superlatif de la réclame, indigne homme amoureux et frère de la femme, il vend ses enfants pour ici-bas et pour leur lot gagné du monde le meilleur séjour. Faire vendre la patrie est doux aux misérables, fier pourtant, partant au refus inexorable devant les préjugés et la banalité. Assumant l'envie ce masque dégoûté qui rompt la patience et provoque la claque, et pour un peu ferait défoncer la baraque. Rude à l'orgueil tout en pitoyant l'orgueilleux, mais dur au fat et l'écrasant d'un mot joyeux, s'il juge toutefois qu'il en vaille la peine, et que sa nullité soit digne de l'aubaine. Ouais, d'être et de mourir loin d'un siècle gourmet, dans la franchise, vivre et mourir enfermé, et s'il nous faut, par surcroît, de posthume socle, gloire au poète pur en ses jours de monocle.